Абон кӕд хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон, уӕддӕр уыдон сты сӕ куысты уӕлхъус. Хорз боныгъӕдтӕй пайдагӕнгӕйӕ, уыдон кӕнынц сӕ фӕззыгон куыстытӕ. Хъӕуы хӕдзарады фадыджы бирӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодтой зӕххы куыстӕн. Уыдонӕй сӕ иу у Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Александр. Уый у нӕ дарддӕры сюжеты хъайтар. Гаглойты Александр 1986 азӕй фӕстӕмӕ кусы механизаторӕй. Хӕсчысыл лӕппуйӕ уый цыд йӕ фыдимӕ хуым кӕнынмӕ, ӕмӕ йӕ уӕддӕр зыдта, сомбон кӕй баддзӕн хуымгӕнӕн тракторыл ӕмӕ лӕггад кӕндзӕн адӕмӕн. Скъола фӕны фӕстӕ уый бацыд ахуыр кӕнынмӕ хъӕуы хӕдзарадон техникуммӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнувыд у равзаргӕ профессийыл. Мӕ фыд механизатор уыдис. Афтӕ гыццылӕй мӕ сыдтӕн мӕ бауарзтон ацы куыст, тракторы куыст. Афтӕ гыццылӕй фӕстӕ ныххӕссыдтӕн трактор. 86 годы райдыдтон кусын сывӕллонӕй. Се фсадмӕ сыдтӕн, ӕфсад ӕрсыдтӕн, нӕхимӕ колхозы басыдтӕн трактористӕй. Фӕкуыстон. Стӕй колхоз пырх кӕнын райдыдта ӕмӕ 2007 годы сервизмӕ басыдтӕн. 2007 годы ерынмӕ кусы сервизы. Ацы зын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профессийыл Александр фӕцайдагъ кодта йӕ дыууӕ фырты дӕр. Нӕлгоймаг хъуамӕ кусын уарза, зӕгъы уый, кӕннод ын зын уыдзӕн царды. Мӕ лӕппутӕ дӕр сервизмӕ куы басыдтӕн, уӕд хистӕр лӕппу акодтон, мемӕ мӕ цъусгай-цъусгай сахуыр кодтон. Стӕй сахуыримӕ йӕхӕдӕг трактор райста, йӕхӕдӕг дӕр сервизы кусы тракторыл. Кӕстӕр лӕппу дӕр афтӕ кодта, мӕ мемӕ сахуыр кодта, мӕ механизатор кодтон уый дӕр. Афтӕ кусӕм ядермӕ сервизы. Махова куыздзӕн, уымӕ никуы фӕфӕсмон кодтат ахӕм профессия кӕй равзӕрстат? Нӕ, куыстӕй трактористтӕ куыздзӕн у, фӕлӕ йӕ гыццылӕй фӕстӕ бауарзтон нӕ трактормӕ бон нӕ. Суанг сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Ирагромпромсервисы хуымгӕнӕн техникӕ ис йӕ куысты уӕлхъус. Уыдон пайда кӕнынц хорз боныгъӕдтӕй, фӕлӕ сын нырма бирӕ хуымгӕнинаг ис. Гаглойты Александр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уалдзӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ иууылдӕр фӕуыдзысты. Кусын засухатӕ димӕнӕн ауагътой. Сентябрӕй мӕнӕ ирын жесту гектарӕй фылдӕр бахуым кодтам. Мама уын дзы цас баззад? Исчи ма иу стуӕ фылдӕр хуымкӕнинаг. Аха, мӕ куыд хъуыды кӕнут? Мӕ къухы бафтдзӕн. Кӕд нӕ погода бауазой, уӕд декабры фӕуттам хъуамӕ сӕрибарӕн фӕззыгон хуымтӕй. Стӕй уалдзыгон хуымтӕм ахиздзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, техникӕ халгӕ дӕр арӕх фӕкӕны, фӕлӕ йӕ дыууӕ фырты уӕлхъус алӕууынц ӕмӕ йӕ иумиаг тыхтӕй ацалцӕг кӕнынц. Хорз хъусдард сӕм ис хъӕууон хӕдзарады министрады ӕрдыгӕй дӕр. Нӕ министры сӕрабу бирӕ директоримӕ абоны бонӕй фӕзӕхстад, гыццылисты фехалын байдала дыууӕ-ӕртӕ боны фылдӕр нӕ техникон алӕ виппойд ошанч мӕнӕ запчастӕ лосын байдонч. Мӕ дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ сывӕнды серьезный хӕлдтӕр уӕддӕр дыууӕ-ӕртӕ бон божи трактор сӕттӕвӕн байдо. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, трактористы професси ӕнцон нӕу, хардзыл цӕуы бирӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр Александр никуы фӕфӕсмон кодта, кӕддӕр къаннӕг лӕппуйы йӕ цард ацы профессиимӕ кӕй сбаста, ууыл. Проблема вӕн бойда погодона куы нуазын бойда уӕд, ведтамӕджы проблема нӕй. Фогысты районӕн Фог не сты, фӕлӕ сӕ сындӕггай хӕссӕм. Сындӕггай. Куыд у куыст зын у йӕ? Ерен трактористы куыст кӕддӕриддӕр дзы вӕн бойда фӕлӕ куы сахуыр зын нӕу. Дӕ куыст корзӕ зын нӕу. Нави зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Райсомӕй изӕрмӕ быдыры зӕхмӕ кӕс. Куыст цардӕффӕрӕз, фӕзӕгъынц ирон адӕм, ӕмӕ ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр ахӕссӕн ис Гаглойты Александры куыстуарзаг бинонтӕм. Махӕн та сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр бирӕ азты дӕргъы фӕрнӕй кусын. Чертхъоты Регина, Туаты Давид, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон.